Yewwi-d awal iḍelli n wass n larebɛa deg yiḍ uselway iɛeddan n terbaɛt ilemẓiyen inaddalen n Leqbayel, la JSK, Mass Crif Mellal, ɣef aṭas n yeḥricen i yeɛnan aselḥu n terbaɛt-akini. Nenna-yas ad wen-id-nfek kra, une petite synthèse akkagi, bac ad teẓrem l'essentiel n wayen i d-yenna deg yiwen n live i d-yekkan azal n tesɛa yemdanen s ttawil iwumi qqaren Zoom, yekkan-d sebɛa, yekkan-d tmanya, netta d wis tesɛa, u kul yiwen yewwi-d amek yettwali tilufa, d yiwet tedwilt, ma nezmer ad s-nsemmi akka, idumen azal n 3 swayeɛ u 17 ddqayeq. Nenna-yas ad wen-id-nawi, akka wen-id-nniɣ, kra n l'essentiel n wayen i d-yenna ladɣa Mass Crif Mellal. Ad nsel di lmezwir awal i d-yewwi ɣef ṭṭlaba. Ṭṭlaba, 150 melyar, qwa lehdur fell-as, d amek i tt-yettwali temsalt-akini uselway iɛeddan neɣ aselway aqdim n la JSK, Mass Crif Mellal. Ad s-id-nsel. Zik susmeɣ, ǧǧiɣ-ten ad xedmen. Ass-agi xemmleɣ-d iɣallen-iw, uɣaleɣ-d ar lkampanyi-inu asmi d-usiɣ en 2018. Wagi uɣaleɣ-d ar lkampanyi tura 2022-agi. Imala wigi nekkini nutni hedren-d, yeɛni fkan-d, yeɛni hedren-d lekdubat, nekkini ad d-hedreɣ s tidet, les documents. Tura sɛiɣ tous les documents, sɛiɣ tous les documents. Anda j'avais les, ssufɣeɣ akk ussan-agi que les bilans depuis i existin di JSK depuis, wigad déjà i yettwaxedmen, parce qu'il faut pas oublier, depuis 2010 à 2014, il y a pas de bilan. Mbeɛd 2017, ad nefkeɣ la situation 2017, i ǧǧan wigi, acḥal i d-ǧǧan i dettes fiscales et parafiscales, akked les dettes nniḍen yakk, amek, comment que j'ai repris le club, ad nefkeɣ le bilan 2018 inu, ad nefkeɣ le bilan 2019 inu, ad nefkeɣ le bilan 2020, nekkini jusqu'au jour d'aujourd'hui, ayen i xedmeɣ i 2021, fkiɣ-t i le comptable. Kullec yewjed. Sɛiɣ yakk lekwaɣeḍ i ilaqen, parce que nniɣ-t-id, amdan qui travaille dans la transparence, d amdan. Sagi amek ad d-yini ǧǧiɣ-d 150 milliards de dettes? Ayɣer ad d-iqqar les 150 milliards de dettes-agi, c'est des dettes fiscales et parafiscales depuis 2010. Tfehmeḍ-iyi-d amek? Nekkini ma yella i tḥasbeḍ di les 3 ans-nni i d-usiɣ nekkini, au contraire, que j'ai baissé dinna, j'ai baissé la masse salariale, ma baissé la masse salariale, ça veut dire, on a baissé les dettes fiscales et parafiscales et même les cotisations à la CASNOS, on les a baissées. Netta Sin ɣer-s yewwi-d awal ɣef le centre de formation-nni i yellan d asenfar ad yettwabnu d yiwen n wakal neɣ le terrain di Lwad Ɛisi ɣef lekwaɣeḍ yeɛnan akkit asenfar-akini. Ad s-id-nsel d acu i d-yerra. Amdan-agi s-iqqaren di centre de formation ulac lekwaɣeḍ, ad nesneɛt les plans, ad nesneɛt lekwaɣeḍ, ad nesneɛt kullec. On a tous les documents bac akken ad bdun les travaux de centre de formation. Ad nsel tura i kra n yeḥricen nniḍen i d-yuɣal deg wawal-is imi t-steqsan ɣef ladɣa ɣef la dette fiscale, parafiscale, ɣef la qualification des joueurs, u diɣenni di taggara yenna-d awal ɣef amek netta ara yelḥu d yimḍebbren n la JSK tura, ad s-id-nsel. Ur qebbleɣ ara ad qualifiyin les joueurs-agi ma yella xellṣen ara les dettes-agi. Parce que tella yiwet n leɛba gar nutni akked Medwar, bɣan ad tt-sxedmen, ur tt-qebbleɣ ara ad tt-sxedmen. Puisque bɣan ad d-sbibben kulci nekkini, nekkini ad d-fkeɣ les documents, ad d-ssufɣeɣ aṭas n leḥwayeǧ à partir de demain, bac akken le public ad iẓer tidet. Voilà, nekkini tura wagad-agi ur ten-ttaǧǧaɣ ara tranquille. Imdanen-agi, on va les dénoncer, sɛiɣ les documents, ad d-ssufɣeɣ aṭas n leḥwayeǧ. Ini-as ma d irgazen yellan, le trou-nni n 3 milliards en 2017, yeffeɣ-d en 2018. Xellṣet-tt ihi. Anda ruḥen idrimen-nni? D acu txedmem s idrimen-nni? Ma kunwi vous êtes honnête, nekkni nusa-d, on a fait un travail propre. Nekkni on a quand même l'entourage, on a quand même l'entourage propre. On a nettoyé l'entourage n terbaɛt la JSK. Nekkni